Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam si Pongapak. Nggak ketinggalan. Untuk kali ini saya akan coba review Zippo Advertising rokok Indonesia yang sudah jarang banget ditemuin. Ini bisa dibilang collector item karena memang sudah sangat susah dicari. Ada sih sebagian yang bisa dibilang gampang-gampang susah, ada yang memang benar-benar susah, belum tentu nemu. Oke, langsung saja saya coba kasih lihat untuk jenis Zippo Advertising rokok Indonesia. Cekidot. Ini bisa dibilang sih koleksi. Dari Star Mill, Samsu, Gudang Garam. Ini Kelas Mill, Jarum, Sampurna, LE. Ini Surya Pro Mill. Yang paling susah ditemuin Star Mill. Samsu untuk jenis ini susah. Ini susah juga. Surya Pro Mill, LE. Ini masih lumayan gampang-gampang susah. Ini masih suka dijumpai kalau untuk jarum. Oke, kita tengok satu-satu. Ini masih segel untuk Star Mill. Dia finishing HPC, high polish chrome, makanya dia mengkilap. Rokoknya aja udah nggak ada, cipunya masih ada, makanya susah dicari. Untuk tahun 2003. Oke. Untuk Samsu ini susah dicari, tahun 93. Kondisinya nih belum terbakar api asmara. Asik. Untuk jenis Gudang Garam ini juga susah. Dia dua sisi, depan sama belakang. Dia tahun 2004. Kondisi new juga. Belum terbakar api asmara. Ini Kelas Mill. Untuk Kelas Mill kondisi new juga ini. Saya boleh dapat dari orang Jogja. Bukan. Dari orang Purwokerto. Orang Mercy. Ini kondisi new juga. Kalau ini dari orang Jogja. Kalau yang Star Mill. Ini finishing HPC juga. Cakep ya. Untuk Surya Pro, saya dapat dari orang Cilacap ini. Surya Pro Mill 2010. Ini sebenarnya second, cuman masih like new. Saya ganti set aja dengan yang new. Ini LE.
saya dapat second, tapi masih lumayan bagus. Di tahun 2002 dapat dari orang Solo. Ini susah juga nyarinya nih untuk LE. Ini Sampurna Internasional, ada Sampurna Extra, ada Sampurna milnya juga. Ini kondisi new. Tahunnya nggak kelihatan, tutup cat. 95 X1. Saya dapat dari orang Bandung. Ini jarum. Ini saya dapat dari orang Jogja juga, second. Kolektor item, advertising rokok Indonesia. Masih kurang banyak nih, kayak Sampurna yang emblem belum. Kurang apa ya, tapi masih kurang banyak deh. Kalau untuk melengkapi mah punya satu-satu aja udah alhamdulillah, apalagi punya sampai melengkapin koleksinya. Aduh. Oke, kayaknya begitu aja. Terima kasih untuk semua yang sudah mengikuti video saya. Selalu dukung Zippo Ngapak, karena dukungan Anda semangat saya. Oke, terima kasih sudah menyimak. Salam Zippo Ngapak.